Bankada Fretilin la partisipa iha aprezentasaun relatóriu anuál tinan 2024 husi Komisaun Anti-Korrupsaun. Iha reuniaun plenária tersa ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun aprezenta relatóriu anuál tinan 2024 ba Parlamentu Nasionál, nu'udar oportunidade dahuluk ba Komisáriu Rui Pereira dos Santos, hafoin eleitu iha fulan Juñu tinan 2024. Prezidente Bankada Fretilin, Aniceto Guterres hateten, la partisipa iha aprezentasaun relatóriu ne'e, tanba Komisáriu KAK asume ona mandatu besik tinan ida ona, maibé la hatudu progresu servisu ruma. Bankada Fretilin deside la hola parte iha aprezentasaun relatóriu ida-ne'e. Tanba ami hatene saida mak nia atu hato'o durante tinan ida ona ninia mandatu ne'e, la iha buat estraordináriu ruma nia atu aprezenta. La iha kazu espesiál ruma ke nia atu informa mai Parlamentu iha ninia relatóriu ne'e. Nu'udar ita hatene, desde inísiu, nonu governu, kuandu asume funsaun, akuza governu anteriór, liuliu oitavu governu, ne'ebé Fretilin viabiliza, katak oitavu governu harahun sistema, osan lakon iha fatin-fatin, no akuzasaun oioin, korrupsaun iha fatin-fatin. Mas agora tinan ida resin ona ita rona saida. La iha buat espesiál, buat estraordináriu ida ne'ebé Komisaun Anti-Korrupsaun halo. Komisáriu KAK Rui Pereira dos Santos hateten, Komisaun Anti-Korrupsaun durante ne'e hala'o servisu tuir lei ne'ebé mak vigora iha Timor-Leste. Ida-ne'e buat polítika, komisáriu ba Parlamentu nian hotu. La'ós ba bankada A, bankada B, bankada C, D, lae. Komisáriu Parlamentu mak hili, ne'ebé mai iha Parlamentu ne'e, komisáriu ba Parlamentu, membru Parlamentu sira hotu. Komisáriu la dehan, oh, Fretilin ka, PLP ka, PD ka, KHUNTO ka, CNRT, lae. Ne'ebé servisu ami-nian kaer ba lei, prinsípiu sira legál ninian, servisu lei hateten hanesan ne'e, tenke servisu hanesan ne'e. Labele odi no vinga malu. Ne'ebé envolve kazu krime ruma, ita investiga. Atu partidu C, C, D mak envolve, nia ema sira envolve iha kazu krime korrupsaun, ita prosesu normál, tuir prosesu ne'ebé ami iha. Iha aprezentasaun relatóriu anuál tinan 2024, Komisáriu KAK hateten, relatóriu ne'e sei aprezenta rezultadu servisu balu ne'ebé KAK atinje ona iha ninia mandatu tinan dahuluk, liuliu implementasaun programas no atividades sira iha tinan 2024 nian, ne'ebé aliña ba lei númeru 8/2009, kona-ba kriasaun KAK, no lei númeru 7/2020, medidas prevensaun no kombate korrupsaun, ne'ebé refleta ba prinsípiu sira anti-korrupsaun nian, hanesan responsabilidade, akontabilidade, profisionalizmu, imparsialidade no integridade. Relatóriu KAK nian ne'e refleta planu asaun anuál KAK tinan 2024 nian, ne'ebé define programa nasionál rua hanesan asesu ba justisa no funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.